E campaña aki nan ta e yama Supla pa Bida. E ta algo nobo, inovativo, caminda cu nos kier trece pa comunidad di Aruba cu nan por bira mas responsabel di nan actonan y caminda cu bo ta lag'e eigenlijk den nan mesun man. Fundacion Zinia a lanta dies aña pasa caminda cu nos a perde Zinia dor di un accidente tragico caminda cu el a wordo atropeya bor di un persona cu tabata bou di influencia di alcohol. Despues di esey nos a pensa cu kico nos por haci di algo hopi malo, kico nos por saca bon. Manera cu tur hende sa e no ta facil perde un yu, pero Zinia su morto no tabata mag di ta en vano. Ta asina Fundacion Zinia a lanta y nos tin dies aña ta trahando pa Fundacion Zinia, concientisando hende, pueblo di Aruba y awor aki nan manera Amigo Didi ta un proyecto cu ta cana riba su mes caba. E proyecto di Supla pa Bida ki nan ta cay bou di e umbrella di Amigo Didi, caminda cu nos ta bay try out pa tres luna y hopefully e ta worde acepta bon den comunidad di Aruba y e por sigui cana riba su mes manera cu Amigo Didi ta cana tambe. E ta algo cu nos ke introduci y cu poder di Dios y cu suerte e ta bay cana riba su mes pa semper. E ta algo ku nos ke introdusí pa bin pa keda. Esakinan ta bai ta available na botika di servisio na tur kuater point on the island. Bosnan por yega, bosnan por puntra p'e i e ta bai ta disponibel einan. No, e ta un kampaña hopi bon pasobra na unda ku kada partner por yuda pa konsientisá e pueblo di ora bo ta bebe no stuur, pa nos esei ta importante i na unda ku nos a bisa kaba Ora señora Michelle a acerca Alto Comisario di Polis señor Ramon Arnhem y spliké e proyecto y di mes esey ta parti di su vision tambe pa menos accidente kinan na Aruba y foral e parti cu ta relaciona cu core bou di influencia y na unda cu el a tuma un par di tempo na unda cu despues señora Michelle a acerca nos y na unda awoki tambe nos ta colabora cu nan cu durante di controlnan di trafico cu lo bay tin den e proximo lunanan aki. Pueblo lo por wak nan rato rato ku nos durante kontrol na unda ku nan lo konsientisá e pueblo i mustra nan loke ta i duna nan e parti di e supla pa bida. Pa tèst, tuma e siguiente pasonan, Uno, Wanta e tèster den bo man será pa 30 sekònde. Dos, Primi duru riba e dos puntanan blanko pa bora e membrana di aluminio. Tres, E tèst. Hala un rosea profundo i supla na e banda kòrá. Supla poko poko kontinuamente te ora e tèster kumsa kambia kolor. Kuater, Stòp di supla ora e kolor ta parse e imágen aki. Ora ku e indikador bira kòrá bèk, bo por chèk e resultado. Si ta bèrdè, bo ta ready to go. Si e ta kòrá, buska bo amigo Didi.